Pa por duna un empuhe hopi special na e desaroyonan di nos monumentonan. Si no ta trabou cu nos ta haci pa conserva nos monumentonan, awe nos probablemente no lo tabata tin un vuurtoren bunita manera nos ta wak. Nos probablemente No lo tabata tin un bestuurskantoor mas, pero un hotel. Si no ta pa e sentimientonan pa nos monumentonan, awe nos no lo tin dos watertoren cu ta resalta asina tanto den Oranjestad como San Nicolas. Si no tabata pa visionnan importante pa nos pais, i pa konservá nos identidat. Awe nos no lo tabata tin stadhuis ku nos tur ta orguyoso di dje. I ménos ainda por ta Veneranda ku ta un akisishon nobo pa lokual ta trata e inventario di monumentonan importante di pais Aruba. I tur rònt di Aruba Tur dia nos ta mira e restauracion di un cas di cunucu cu ta haci nos sumamente contento cu Aruba poco poco mas y mas ta realisa e importancia di monumento. Awe mas cu nunca un pais den un mundo cu ta cambiando, un pais den un mundo cu hopi tecnologia moderno, Kaminda kambionan ta bai ku un akselerashon asina lihé ku tin bes nos no sa unda nos ta pará awe i unda nos ta bai mañan. I ta hustamente den e búskeda aki di ken nos ta, unda nos ke bai i di unda nos ta bini e monumentonan aki ta asina esensial. Pasobra eiden nos ta rekonosé nos identidat. Nos ta rekonosé e empeño i soñonan di nos antepasadonan, di kiko nan a mira den nos pais i kiko nan tabata deseá pa nos pais i kon nos por tene n'e balornan aki den un tempu di búskeda. P'esei awenochi e gratitut pa e trabou ku Ana a hasi ta asina mas grandi ku simplemente restaurashon di monumentonan pa e parti físiko. E ta e konservashon di ken nos ta komo arubiano. Na Petra nos kier a bisa ku nos tin tur konfiansa ku e lo por karga e responsabilidat aki. El a kana man den man ku Ana, el a mira e trabou. El a carga e trabou y el a refleha tambe e sentimientonan cu tin necesidad pa mantencion di nos monumentonan. Petra, danki pa a asumi e responsabilidad aki y cu e gratitud ey nos kier pone tambe den bo man un proyecto sumamente importante cu ta e restauracion di e misa monumental aki cu awenochi hunto cu Minister Herdey nos ta bay pone e prome paso pa traspas'é pa Monumento Fonds por bai restorá e bunita misa aki. Amigonan, tur esnan ku ta aki awinochi mi ta kere tin e mesun sentimiento pa ku nos pais, e mesun sentimiento pa ku e monumentonan di nos pais i esei ta trese nos hunto. Ku un sentimiento komun pa bai sirbi e bon komun di nos pais den un forma ku kada un di nos por duna un kontribushon no únikamente na adelanto di e pais pero tambe na preservashon di kiko kier men Aruba, kiko ta e alma di e pais aki, kiko hasi e isla aki asina diferente tòg. Den e mundu grandi aki ku e por a superá retonan grandi.